تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي، تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الولود الودود، فإني مباه بكم الأمم يوم القيامة. أما بعد. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi para alim ulama, para masyayikh, para ajunan sadhâjâ, kaum hadirin wal hadirat, mustami'in wal mustami'at, kaum pangajiân sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ panjhennengngan hadir neng tempat ka'dinto untuk ngèdingngaghi pangajiân ataupun untuk hadir dâ' ka halaqatul dzikri. Alhamdulillah, ampon kita mengikuti rangkaian acara dari iftitah, pamaosan qira'atu ma tayassara minal Qur'an, kemudian pamaosan salawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jhughân bu-dhâbu ghi' bhuru dâri mewakili sahibul hajah. Para hadirin wal hadirat sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati, falaisa minni." Para hadirin sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, dhân kaulâ matora mengenai fadilana dzikir, bân jhughâ maos Qur'an. Bahwa afdal, yakni afdalu dzikir panèka tilawatul Qur'an. Dhân kaulâ pernah mator ka Abah tentang masalah maos Al-Qur'an. Al-Qur'an rèya, salaèn dhâbuwâghi Kanjeng Nabi masalah bahwa Al-Qur'an ka'ènto bân horop ètolès sèttong kabhâghusân, bân sabbhân kabhâghusân ètèkellaghi 10 kabhâghusân, sehingga alif lam mim ka'ènto tello' horop. Tello' horop, bân dhâri tello' ka'ènto tello' kabhâghusân ètèkellaghi 10, berarti kan 30. Berarti bârâmpa horop dhâri Al-Qur'an. Dhâddhi cè' rajâna fadilana. Yakin apa ta' yakin? Yakin. Panjhennengngan maos Yasin bârâmpa ratos ka'dissa'? Nèka. Ta' onèng sè mètong kaulâ. Bârâmpa ghi' ta' mètong kaulâ, ta' sempat ngètong. Bârâmpa horop Yasin nèka? Nèka. Masya Allah. Tinggal maca sorat Waqiah, bârâmpa horop? Maca sorat Qul huwallahu ahad. Èngghi. Maca sakalèyan ta'dilu tsulutsal Qur'an. Ghânjhârânna padâ bân maca sapertellona Qur'an. Maca tello kalè sorat Ikhlas, ghânjhârânna nèka padâ bân ngatammaghi Qur'an. Iyâ, pagghun jhân rajâ lessona, jhân rajâ ghânjhârânna. Èngghi. Panjhennengngan jhân bânnya' ngatammaghi Qur'an, maca dhâri Fatihah sampè', marè Fatihah, Al-Baqarah, sampè' dâ' ka Qul a'udzu birabbin nas, lebbi lesso, èngghi. Lebbi bânnya' lessona, lebbi paya, lebbi rajâ ghânjhârânna, èngghi. Lebbi rajâ ghânjhârânna. Bahwa kita maos Qur'an ka'ènto nèka ibadah sè èkoca'aghi kalabân lèsan. Maka orèng panèka lamon awirid, imma nèka lèsan bân atè èpabhâreng, maka palèng bhâghus. Otabâ atè malolo. Nah, iyâ. Nèka palèng bhâghus lamon lèsan akebbhi, atè jhughân adzikir, maca. Nah, nèka palèng bhâghus. Dzikir bil qalbi wa dzikir bil lisan. Bân Al-Qur'an ka'ènto, para hadirin, lamon orèng ngaonèngè dâ' ka artèna Al-Qur'an. Nèka, neng è Al-Qur'an bânnya' kisah-kisah ka'dissa'. Bânnya' carèta-carèta. Bânnya' kisah-kisah ngallè dhâri kisah sèttong ka kisah sè laèn. Kisah-kisah, èngghi. Kisah, carèta. Carètana Qabil bân Habil, èngghi. Pottrana Nabi Adam. Kemudian juga carètana Nabi Musa, carètana Nabi Sulaiman, carètana Nabi Yusuf, èngghi. Kadhi ponapa ngennessa Nabi Yusuf sè èbuwâng bi' tarètanna, èngghi. Dhâddhi amèmpè. Bulân amèmpè arè bân bintang asojud dâ' ka Nabi Yusuf. Nabi Yusuf carèta dâ' ka abâ'na. Maka nèka lamon orèng amèmpè, jhâ' pang-ghâmpang carèta'aghi ka orèng, tako' èkadengghi bi' orèng. Wèhi. Karna nèka nè'mat bhâghus. Kecuali ka orèng sè èkaparcajâ. Kemudian, afdalu Salaèn maos Qur'an, ka'dinto jhughân kaulâ bân panjhennengngan nèka palèng parjhughâ lamon èyessè'è dzikir dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian juga pabânnya' adu'a. Bâdâ orèng atanya, "Ponapa du'a ka'dinto anolak dâ' kapastèn?" Èngghi. Ponapa du'a ka'dinto nolak dâ' ka papastèn? Pastèn sè jhubâ'. Mèsalla sampèyan entara ka sèttong parjhâlânan, tapè ponapa nyamana, kalabân barokana du'a, èpasalamet dâri musibah. Sè èpastèyaghi bi' Allah, bâ'na neng rèya bhâkal ngalamana dâ' iyâ. Makè ompamana nemmo musibah, tapè èpasalamet bi' Allah. Nèka kalabân barokana du'a. Dhâddhi, lamon orèng nèka adu'a, berarti orèng nèka bi' Allah Ta'ala kèng èkasokanè bhâghus. Èngghi. Ponapa du'a nèka bisa nolak qada, papastèna Allah? Du'a nèka bisa salama papastèn ghellâ' bi' Allah Ta'ala, ta' èpatoron, ta' èpatèngalè dâ' malaèkat. Ghi' bâdâ neng è Lauhil Mahfuz. Dhâddhi, orèng èpakenceng adu'a, berarti orèng ghellâ' nèka kèng bi' Allah Ta'ala èpakasokanè bhâghus. Bâdâ orèng nèka sengka sè adu'a, ras-arasan. Sakadhâng bâdâ orèng nèka ècapo' aèn, karna bânnya' orèng ngalem. Kadhâng bânnya' orèng nèka dâri bânnya'na orèng ngalem ka orèng ghellâ', pas tabhâlik. Bâdâ orèng polana bhâghus, kolè'èn ghântheng, kolè'èn bhâghus, pas èlem-alem bi' orèng, sekaligus langsung semaput. Tabhâligghâ. Ècapo' aèn, nyamana. Ècapo' aèn. Dhâddhi bâdâ tello'. Bâdâ aèn, mata sè dengghi, bâdâ sèhèr, bâdâ al-massu nyamana. Al-massu nèka èseddhing jin. Kadhâng, pas sakè' èganggu jin. Dhâddhi tello' hal nèka kita nyo'on raksa dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyo'on raksa dâri sèhèr, nyo'on raksa dâri ècapo' panyakèt aèn. Karna bâdâ orèng nèka ngabâs ka bâ'-abâ'ân, sakadhâng dengghi abâ' langsung sakè'. Bânnè ghun polana sèhèr, tapè èabâs bhâi bâdâ sè langsung berpengaruh. Kèng lamon ta' èraksa bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi du'a ka'dinto, jhâ' kasokkor mon kaulâ panjhennengngan èparèng kenceng adu'a. Karna kalabân ghâmpang adu'a, orèng dhâmmang adu'a, èparèng ta' sengka adu'a, kèng bi' Allah Ta'ala nèka èbilokaghina dâri papastèn sè jhubâ', insyaallah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sengka sè adu'a, padzikir, jhughân nyo'ona du'a kaangghuy ngèlangngaghi kasossa'an bân kaangghuy ngèlangngaghi kamosibâ'ân-kamosibâ'ân, tamaso' bânnya'an napa nyamana al-jarad wal waba wal amrad. Hassantu bidzil izzati wal jabarut, wa atasamtu bi rabbil malakut, wa tawakkaltu alal hayyil ladzi la yamut, isrif anna hadzal adza wal bala wal waba wal amrad wal fa'ra wa syururahum innaka ala kulli syai'in qadir. Termasuk nyo'on raksa dâri napa? Wabah, termasuk hama. Hama termasuk napa? Termasuk al-jarad, bâlâng. Hama termasuk tèkos. Nèka hama kabbhi sè arosak, nèka kamen-tamenan. Nah, nèka jhughân nyo'on salamet dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, orèng nèka èparèngè takdir bi' Allah, berarti ètakdir èpaghâmpang. Berarti orèng ghellâ' bi' Allah Ta'ala kèng èpasalamettâ dâri sadhâjâ musibah-musibah. Lamon abâ' adu'a ta' èparèngè bi' Allah è dhunnya, kèng èparèngaghina paghi' neng è sowarghâ. Insyaallah sadhâjâna èparèngaghi paghi' neng sowarghâ. Makè ta' èparèngaghi mangkèn, yakin bi' Allah Ta'ala kèng ètunda. Nèka ghân adu'ana saos ibadah. Ngghi. Malar moghâ mator kaulâ bâdâ manfaat. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.